صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة، وإلى حضرة النبي وآل النبي شيئا لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kita selalu diberikan macam-macam nikmat, diberikan umur sehat walafiat, diberikan iman yang kuat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan anggota badan kita, sehingga kita tadi sama-sama melaksanakan kewajiban, yaitu sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Dan juga kita meneruskan, pada hari ini kita mulai pelajaran kita, yaitu pengajian rutinan kita di setiap malam Rabu, yaitu membaca kitab Misykatul Anwar fi Maulidi Sayyidil Basyar, tentang daripada kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan-kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat kemuliaan jua daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab kita senang membaca riwayat-riwayat orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita ingin mulia, maka banyaki bakisah-kisah orang-orang yang disayangi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengisahkan manakib wali, maka insya Allah kita juga diberi Tuhan apa? Diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sifat sebagaimana sifat aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inda dzikril aulia tanzilur rahmat. Ketika kita mengisahkan tentang aulia-aulia Allah Ta'ala itu, maka turun rahmat lawan kita barataan. Apalagi nang kita kisahkan kisah urang nang membawa rahmat, yaitu Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ustaz ucapkan selamat kepada kalian, selamat datang kembali di pondok penjara suci. Penjara suci ya, Pondok Darul Ilmi. Mudah-mudahan kalian dapat ilmu banyak dalam sini. Mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala kesabaran, diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu kenikmatan di dalam mencari ilmu. Dan mudah-mudahan kaina ikam barataan jadi urang alim. Sebagaimana niat orang tua kalian meneruskan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita merasakan sudah semalam bulik sebulanan, sebagiannya lah nang kelas 1 sampai kelas 3 kan sebulanannya lah. Kaya apa rasanya di rumah? Nyaman di rumah kah nyaman di pondok kah? Nang basuara nyaman di rumah tuh nafsu itu. Nah, ya lah. Dan dasar bujur nyaman di rumah. Nah. Ada nang seminggu disayangi mama abah, hari nang minggu kedua dimamai sidin sudah. Nah, ba-HP tarus, ba-Facebookan, ba-WA-an tarus. Ayo nak sembahyang sudah. Mau ulun mai tuhuk sembahyang di pondok sudah aja. Pian tuh nah, kada penyembahyang jua aja nah. Seminggunya disayangi. Nah, jadi makanya bilanya kalawasan bulik di rumah tuh ya kaya itu pang sudah. Banyak bahantu di rumah kita tuh. Belum lagi hantu tetangga sebelah cewek nang manis-manis belum lagi. Ya, nang dahulunya behingusan sekali bulik, masya Allah, hidungnya mancung, matanya galak. Nah, ya Allah, kalau kada melihat, ya itu pang sudah hantunya, sehingga ketika sampai kembali ke pondok, malas banar tulak ke sini. Coba ikam. Jar abah ikam tanggal berapa nih ka pondok nih? Tahu tanggal berapa kah jar. Hari Kamis kah Jumat kah? Tahu jua aja, kada bacai jua pengumumannya aja. Koler banar. Ya Allah, kenapa ya? Karena kita sabulanan sudah di rumah tadi. Rasa-rasa nyaman sudah. Apalagi batamu lawan kekasihnya. Ya, koler babulik. Tapi ikam merasakan sabulan puasa tadi itu, kaya apa ikam? Adalah sudah bermanfaat ilmu nang selama 3 tahun di sini lah. Nah, ada nang jadi imam, ada nang tukang menyalawat. Fadlan minallah wa ni'mah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya. Ada, ya, ada nang tukang azan, macam-macam sudah, alhamdulillah. Tapi ada jua nang kada tapakai apa-apa. Menyabaki rumah wara. Ka langgar koler, ka masigit koler, ading dikalahi. Berebut HP. Ya Allah, misalnya, nah, ada jua nang kaya itu. Nah, bila ikam merasa belum bermanfaat lagi di rumah, berarti ikam perlu nyambung lagi, tambahi lagi sekolah lagi. Kada cukup 3 tahun. Suruh urang doa salamat, adakah sudah? Nah, alhamdulillah, nah, kaya tampulu ikam datang. Nah, kina pas banar buka puasa, kina urang mahaul ja. Ulun aja mun mahaul sakit parut ulun aja. Apa tak kada bisa baca Yasin, kada lancar lagi, doa haulnya kada bisa. Summa ila ruhi, ila ruhinya kada tasambat ngaran urang. Nah, kada bisa lagi. Nah, jadi berarti ikam belum langkap lagi tuh. Bisa batapih aja hanyar, bisa bagamis aja hanyar itu 3 tahun tadi sini. Tapi kalau ikam sudah wani jadi imam, sudah. Nah, alhamdulillah, jadi sabulanan ikam imam, imam tarawih, imam sambahyang hajat, imam sambahyang tasbih. Wah, itu berarti satangah alim sudah. Itu ngarannya al-alim, belum lagi al-alamah, belum lagi. Nah, jadi ikam lihati di kampung tuh tuan guru, tuan guru ikam tuhaan sudah. Ada nang baca Fatihah tabulik-bulik. Nah, berarti jar ikam nih, masya Allah, amun kada ikam nang bujur-bujur sakulah lagi, mun sidin meninggal dunia siapa lagi? Ya Allah, niatakan kita meneruskan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun niat jadi polisi, banyak aja nang jadi polisi sudah. Nang jadi tentara banyak aja. Nang jadi maling maginnya ai banyak jua. Niatakan kita handak mangganti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikam satu orang haja tuh lah kawa membawai orang jadi orang baik nih, sehingga dengan sebab ikam nih lah orang baik. Itu luar biasa, larang harganya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah, bila orang nih baik gara-gara kita, lalu orang baik tadi itu masuk pondok Darul Ilmi misalnya, ikam biar ampih sudah, ikam dapat pahala terus. Adalah membawa anak buah lah ke sini lah. Adalah nang membawa anu, kakawanan ke sini masuk misalnya. Mun ada membawa, jagai bujur-bujur. Jangan jua membawa diadinginya wara. Makanannya, mie gorengnya dimakani terus. Kina bila makan beduaan, behira beduaan. Nah, itu jangan itu. Ya. Nah, jadi niatakan hendak menyambung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ulama-ulama kita banyak sudah nang meninggal, ya kalo, nang harat-haratnya meninggal. Cuma insya Allah sebelum, amun selama masih ada santri lagi, ada aja penggantinya. Ada aja. Insya Allah buhan ikam kina pengganti ulama-ulama kita barataan. Cuma belajar, sekolah, dulu umpati pelajaran-pelajaran yang selama di sini nih. Takana muhadarah maju, takana tugas baca wirid maju, takana baca ratib maju, itu tapakai kena. Tapakai banar di kampung kam kena itu. Latihan mental tuh nah. Apalagi jadi imam misalnya, belajar baca wirid, belajar jua. Amun di sini salah, ada aja kawan managurakan. Tapi kalau sudah di kampung salah, kada ada yang managurakan lagi. Anggaplah sakampungan bungul barataan. Kada ada yang managur lagi, oh, hi, hi, ayo orang. Kada ada yang managur. Tapi kalau sini, pian tadi salah, ikam tadi salah. Nah, kita baiki. Insya Allah kalau sudah biasa kita salah, bagus aja kita. Ya lah, jadi asalnya banyak salah, tapi kalau kena ditagur terus, cuma jangan penyinggungan. Bila ditagur, ya jangan sarik, hilang sandal kawan, dah menagur. Nah, jangan gitu kita. Jadi kita ditagur tuh hendak baik. Nah, jadi Ustaz senang lawan buhan ikam, alhamdulillah banyak nang kembali daripada banyak nang ampihan, ya lah. Ya, di kelas tuh misalnya orangnya 30, paling berlima nang ampih. Kecuali nang bubuhan orang nang sudah, nang memang aliyahnya sudah siap keluar, nak kuliah ke mana kah, atau mungkin sudah ada janjian lawan ceweknya sudah. Kemudian sambungan kita belajaran nang bulan nang lalu, ya Allah, sebulan libur, halaman 17, ya kah? Nasabuhu syarifu lam yaltaqi min sifahil jahiliyah. Nasabnya Nabi yang mulia tidak bertemu dengan apa, sifahil jahiliyah. Sipah nih jar kita nih WTS. Kadada katurunan Nabi itu nang pelacur tuh kadada. Kadada katurunan bin-bin Nabi itu bakas jablay. Semua mama-mama Nabi itu urang-urang suci barataan. Kada nang bakas nang diperkosa urang. Oh, acil Nabi itu betianan, kadada nang kaya itu. Semua katurunan Nabi urang-urang suci barataan. Sampai ka Nabi Adam, urang-urang mulia barataan. Wa Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibnu Abdillah, ibnu Abdil Muttalib, ibni Hasyim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihrin ibni Malik bin Nadar bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Nazar bin Nizar lah, bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ila huna ijtima'ul ummati wa ma ba'dahu ila Adama la yasihu fihi syai'un yu'tamad. Sampai di sini haja jar sidin. Ijma ulama, artinya ulama ijma keturunan Nabi sampai Adnan. Wa ma ba'dahu, dan apa nang sesudahnya, imbah Adam ini kan ada bin, bin, bin lagi nih. Ila Adam, itu jar sidin la yasihu fihi, tidak sah padanya syai'un, sesuatu, yu'tamad, yang dipegangi. Artinya kadada ulama nang sepakat lagi. Nah, kada tahu siapa nang bin-bin sesudahnya tuh. Nah, cuma pasti sampai jua lawan Nabi Adam, pasti sudah. Ikam gin sampai jua lawan Nabi Adam. Cuma kada usah dicarii bin-bin ikam. Kalau Abu Jahal hujungnya. Ulun, Ustaz, bin siapa nang aslinya nih? Kada usah, hidung ikam kada mancung jua. Ya lo. Nah, hirang jua tuh urangnya. Kalau buhan Habib-Habib itu pian sampai ke Nabi pasti sudah. Muhammad bin Ali bin Hasan bin Utsman bin Hamid bin, bin, bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mulia sudah. Kalau kita, kan mangaran kai ikam haja siapa? Bin Tungau aja. Misalnya bin anu, kada sesuai lawan apa? Lawan keadaan. Ya nang baik nama abah ikam lawan ikam. Kai ikam bahari itu kada tahu lagi sudah. Kan? Bin Sintar aja. Kan? Oh, kada tahu ai ngaran abah kai bahari, cuma yang dihina karena itu kai kita bahari. Rasa-rasa di Makkah aja nah. Berarti sampai Isya sudah lah. Masya Allah. Nah. Wa an Ibni Abbas, wa anil Abbas radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Innallaha khalaqal khalqa." Sesungguhnya Allah Ta'ala. Mun ada urang betakun tuh, azan nang itu wajib lah dijawabi lah. Azan radio tuh, Ustaz, kada wajibnya lah. Mun dimatii pang, tek matii itu. Nah, jadi kalau azan nang asli itu nang wajib. Ini asli jua, cuma rakaman nih lah. Mun diputar urang tarus azan, diputar azan, kada kajawaban kita. Nah, jadi itu menandakan sampai waktu aja. Innallaha khalaqal khalqa, sesungguhnya Allah Ta'ala menjadikan akan makhluk. Faja'alani min khairihim. Khiyarihim kah khairihim kah? Hah? Min khairihim. Ini kawan Ustaz di Bogor, sidin maajar di Bogor lawas ini. Kita kana bulik. Ustaz Fahurazi. Mudahan sidin panjang umur. Urang Batu Mandi, Batman, Batman Batu Mandi. Kalau Bali, Batu Licin. Faja'alani min khairihim, maka menjadikanlah Allah Ta'ala akan aku min khairihim, dari sebaik-baik mereka. Jadi Allah menciptakan seluruh makhluk, maka menjadikan Allah akan aku, jar Nabi, min khairihim, dari sebaik-baik mereka. Jadi makhluk nang terbaik siapa ya? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa takhayyaral qabaila, kemudian memilih Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kabilah-kabilah, suku-suku. Faja'alani min khairil qabilati, maka menjadikan Allah akan aku dari sebaik-baik kabilah. Al-Banjari, Al-Madani, al, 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 al. Nah, nang paling bagus kabilahku, jar Nabi, kabilah Quraisy. Summa takhayyar buyuta, kemudian apa, menjadi apa? Summa takhayyar buyuta, kemudian memilih Allah Ta'ala akan rumah-rumah. Faja'alani min khairi buyutihim, maka menjadikanlah Allah Ta'ala akan aku dari sebaik rumah-rumah mereka. Jadi nang paling baik makhluk itu aku, jar Nabi. Paling baik kabilah, kabilahku. Paling baik rumah, rumahku. Fa ana khairuhum nafsan, dan akulah jar Nabi nang paling baik jiwa mereka. Sebaik-baik makhluk, sebaik-baik jiwa, yaitu jiwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Jadi nang terbaik adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita, dan aku dan nang terbaik di antara mereka akan rumah. Jadi rumah nang terbaik adalah rumah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baiti jannati, rumahku adalah surgaku, jar Nabi. Nah, ikam bila sudah bakaluarga kina tulis di rumah, di kamar, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Ulah suasana di rumah nang kaya surga aja lagi sudah. Lain bini ikam nang kada babajuan tu lain pulang tu. Kaya surga jua itu jua. Nah, jadi suasananya kadada makalahi, kadada perang, kadada bunyi teriakan, kadada muar pian, bungul, dasar bungul pian, kadada nang kaya itu, kadada. Ini perang terus, mangkuk tarabang, piring malayang-malayang, macam-macam, sakali kaya kucing, meow, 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 makalahi terus. Itu lain rumahku surgaku ya lah. Nah, jadi supaya nang rumahku surgaku tu cari urang nang, ikam kan sudah bailmu sudah, cari jua binian nang bailmu. Kada usah jauh-jauh mancari, sebelah banyak ai. Kaina, tapi kaina bila sudah alim, sudah kenalakan dulu awak dulu, kenalakan tu nah barang ikam tu. Qala wa an Wa'ilah ibnil Asqa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha istafa min waladi Ibrahim Ismaila. Sesungguhnya Allah Ta'ala memilih daripada anak-anak Ibrahim itu Nabi Ismail. Wastafa min waladi Ismail, dan memilih Allah Ta'ala daripada anak-anak Nabi Ismail itu adalah Bani Kinanah. Wastafa min Bani Kinanah Quraisyan, dan memilih daripada Bani Kinanah itu orang-orang Quraisy. Ini suku-suku di Makkah tu macam-macam. Nah, jadi suku Quraisy inilah nang terbaik. Wastafa min Quraisy Bani Hasyim. Nah, di urang Quraisy ini pulang nang paling bagus Bani Hasyim, bubuhan katurunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wastafani min Bani Hasyim, dan Allah memilih aku daripada bubuhan Bani Hasyim. Nah, jadi Bani Hasyim ini adalah bubuhan katurunan kai-kainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kadada katurunan Nabi ini nang bubuhan urang-urang perampok, buhan jablay, nang bubuhan urang pelacuran tu kadada, buhan kupu-kupu malam tu kadada. Nah, ya nak, gratis mas, gratis ya. Hati-hati kan bajalan jaga malam sampai kaluar pondok, sampai bajalan-jalan ke Pambatuan situ. Pala 18 bajalan. Kalau ada nang rambutnya baurai, kemudian pulang tali sebelahnya kada dipasang. Hari berintisan nah pulang, hari hujan. Gratis, 5.000 aja, 5.000 aja aja. Nah, sekalinya kuyang, nah, hantu sekalinya misalnya. Nah, jadi dijaga oleh Allah Ta'ala inilah Nabi kita daripada katurunan-katurunan yang kada bagus. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala anin Nabi sallallahu alaihi wa annahu qala, kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala. Aku adalah nur, jar Nabi, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qabla ay yakhluqa Adama, sebelum diciptakannya Nabi Adam, bi alfai amin, dengan 2000 tahun. Jadi sebelum Nabi Adam diciptakan, itu sudah diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala nurnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kalo dalam nang anu rawi maulid ya kalo, nur. Napa? Nah, ada anu nur, nurnya. Jadi aku adalah nur antara hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah diciptakan oleh Allah Ta'ala 2000 tahun lebih badahulu daripada Nabi Adam. Jadi kalau nisbah awal nang diciptakan adalah nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana badahulu, Nabi kita kah? Nabi Adam kah badahulu? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam cuma diciptakan secara nur, belum berbentuk lagi. Kalau berbentuk itu tadahulu Nabi Adam. Yusabbihullahu ta'ala dzalikan nura. Bertasbih akan Allah Ta'ala yang demikian itu nur. Jadi nur bertasbih, subhanallah, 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 walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nur Nabi Muhammad nih. Wa tusabbih, yalah bacanya. Wa tusabbihul malaikatu bitasbihihi, dan bertasbihlah oleh para malaikat dengan tasbihnya nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan bertasbihnya nurnya Rasulullah, maka bubuhan malaikat pun jua bertasbih jua, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhan. Itu tasbihnya buhan para malaikat-malaikat. Kenapa? Karena Nabi Muhammad bertasbih jua. Falamma khalaqallahu Adama, manakala menjadikan oleh Allah Ta'ala akan Nabi Adam, alqa dzalika nura fi tinihi, maka melontarkan oleh Allah Ta'ala yang demikian itu nur fi tinihi, pada tanahnya Nabi Adam. Lalu ketika Allah menciptakan Nabi Adam, nurnya Nabi Muhammad diandak di dalam tanahnya. Nang kan Nabi Adam diciptakan daripada tanah lah. Nah, jadi nurnya Nabi Muhammad diandak di dalam tanahnya Nabi Adam. Fa ahbatani Allahu ta'ala fi sulbi Adam ilal ardi. Maka menurunkan akan aku oleh Allah Ta'ala di dalam sulbi Adam ilal ardi. Kan Nabi Adam ketika turun ke bumi, Nabi Muhammad pun turun jua ke bumi. Ya lah, gara-gara napa tuh ya? Nabi Adam asalnya dalam surga kah? Di mana kah? Di dunia kah dalam surga kah? Dalam surga. Nah, jadi kita ini keturunan ahli surga. Kita nih manusia nih cucunya Nabi Adam, ya Allah. Jadi datu kita Nabi Adam itu urang surga. Maka kita disuruh babulik ke dalam surga. Mudah-mudahan masuk surga barataan. Nah, cuma iblis ini inya mulai dahulu sudah musuh lawan Nabi Adam. Sakaturunan ikam Nabi Adam ai musuhku, jarnya. Pokoknya kita ini kayapa caranya supaya kada jadi masuk surga lagi. Karena jar iblis, aku nih asalnya surga jua. Gara-gara situ, gara-gara pian aku keluar daripada surga. Ya lah, gara-gara kada hakun sujud siapa ya? Iblis. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis. Nah. Kenapa maka iblis kada hakun sujud ya? Sombong. Inya marasa harat. Bila ada parasaan harat daripada nang lain, tu sifat iblis tu. Napa aku hormat lawan Nabi Adam? Aku ni lawas sudah dalam surga, situ hanyar datang. Santri baru, masa dicium tangannya? Sanawiyah, masa kalah lawan aliyah? Aku ni sudah aliyah sudah, ikam. Wah, itu iblis sifatnya. Sifat iblis. Ikam kena di kampung kena ya lah, bulik ka kampung. Kadang-kadang orang kampung kita ini, ya tadi orang tuha sudah jadi imam. Gigi paculan sudah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama, ngaang ang ang barataan bacaannya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ayo. Ikam waladdallin. Jadi sini kita dangarakan, sini waladdallin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya. Anu, kai, kai, imbah tuntung sembahyang, berdoa sudah. Anu, kai, kada salah. Waladdallin. Solin, jar sidin. Ni nah, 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 Quranku nah, jar sidin. Dasar bujur jua ai, titiknya dimakan gagat. Hilang Quran buruk. Nah, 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 bacaannya mana titiknya kadada, solin, jar sidin. Nah, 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 ini pian lawas nih Quran tahun 51. Lawas banar sudah nih Quran hanyar. Nah, ampun nih Quran citakan Madinah, citakan anu, nah, dolin banyak nih. Baharat-harat ngini jar. Aku lawas sudah hidup tahulah jar. Ikam belum jadi imam lagi. Aku nih lawas imam sini sudah kada ada yang managur aku lagi. Mulai bahari aku waladdallin ai jar. An, sudah salah mangaras pulang. Ya, nah. Nah, itu sifat iblis. Amun sudah muntung kada kawa lagi membaca waladdallin, sembahyang kada tapi kawa lagi sudah, sembahyang lambat banar. Nah, urang mun anum-anum lambat bacaannya, tarawih pulang sampai jam 10 hanyar tuntung tarawihan. Urang tarawih ya lah, ikam pasti katuju nang laju. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setengah 9 tuntung sudah. Pas ada nang kai-kai maju gilirannya. Usalli sunnatat tarawihi. Allah. Maangkat tangan ja lah. Oh, jadi 5 menit sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya ada kakanakan mamati lampu, bulikan ai. Hilangan sandal urang barataan. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Pina sidin. Kada lawas mati kaumnya. Hah? Nah, amun kita sudah kada kawa lagi, sudah ada nang harat datangan buhan Darul Ilmi, ya kalo, nang harat-haratnya datangan bulik. Sadang ai sudah. Nah, cu ai, nah, tuh ai, tampul ikam datang, ikam aja sudah, aku imam sambahyang isya aja, tarawihnya ikam. Nah, itu nang bagus. Itu ngarannya mahormati nang anum, ya kalo. Kalau nang anum-anum ini kada dihormati, inya kada hakun maju jadi imam. Mati nang tuha, nang anum gugup jadi imam. Ya nang takamih di salawar tu. Tabalik-balik baju udah salamat. Allahumma salamatan fidinina wa safina wa ayamina, ayam disambati jua. Kada suah disuruh. Makanya jar Ustaz tu lah, kalau ada kita nih, kita nih saatnya kena Ustaz misalnya sudah uyuh, sudah kada lagi Ustaz anu nang apa ngarannya, ya jar kita tuh baca maulid, nah lain aja, ada aja nah lain. Apa aku hormat lawan Nabi Adam? Aku ni lawas ini. Balum diciptakan, aku sudah lawas, jar iblis dalam surga nih. Parak lawan Tuhan pulang. Nah, bulak-balik, bulak-balik. Parak pada malaikat Jibril lagi. Nah, ini iblis ini tinggi pangkatnya di hadapan Allah Ta'ala asalnya. Tapi jar Tuhan, inya nih kaina ahli neraka. Takdirnya kenapa? Kada mau menghormati lawan Nabi Adam ini bujur ai anum tapi harat. Nyala biasa aja orangnya, halus aja tapi padas. Lombok parawit tuh ya lah. Lombok ganal kada padas, ya ganal tapi kan halus tapi racap. Padas maksudnya tuh mau parawit. Ah, nang ganal-ganal ya lah. Parai jua sakalinya. Ah, jadi ilmu yang penting rasanya gitu. Nah, jadi napa tadi? Ah, jadi napa ngarannya itulah Nabi Adam ini urang surga. Mudahan kita masuk surga barataan. Dengan jalan menuntut ilmu, maasi-asi, ya kalo nih, ikam menuntut ilmu nih pertama maasi lawan kuitan. Itu amal nang paling afdal sudah, bakti lawan kuitan tu sudah. Bila kuitan menyuruh, itu tahu lah kita nih. Kita nih jakanya melihat dosa kita banyak banar, dosa kita nih nang maulah bala bencana, tapi karena doa kuitan tu pang sudah. Kam wahini balajar kita aja Darul Ilmi sakulah, ada nang pintar, ada nang kada, ada nang pahapalan, ada nang tadiri tarus, ada nang bakuliling, ada nang dijantik di talinga, dikibit macam-macam. Tapi bila mama datang, "Ma, Bah, doakan ulun lah." Doakan sidin, kaina ikam biar dikibit-kibit tarus gini, bisa ngintu nang paling alim kena. Bisa itu gina nang paling harat. Amun kita pintar tadahulu lalu sombong kena. Guru salah baca managur tu. Salah sidin jar. Gurunya bungul jua sakalinya jar. Nah, kin nyamannya berarti guru bungul. Bahaya itu. Jangan, pokoknya kita kalau menuntut ilmu ini, napa ya? Kita handaklah tinggalakan kepintaran kita, membungul aja. Inggih, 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 inggih. Nah, itu aja sudah. Insya Allah kita tuh napa ya, dituangi Tuhan ilmu. Ya lah. Tapi kalau sudah merasa harat, ya kayak iblis tadi itu, keluar daripada surga. Nah, lalu ketika Nabi Adam keluar daripada surga, turun ke bumi, Nabi Muhammad pun jua umpat di dalam tanahnya Nabi Adam, dalam awak Nabi Adam. Wa hamalani fis safinati fi sulbi Nuh, dan Allah bawa aku di dalam kapalnya Nabi Nuh, itu fi sulbi Nuh, di dalam sulbinya Nabi Nuh. Kenapa maka Nabi Nuh salamat? Karena ada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, umpat makapal Nabi kita. Wa ja'alani fi sulbi Adam. Wa ja'alani fi sulbi Ibrahim al-Khalil hina qudzifa bihi finnar. Dan menjadikan aku di dalam sulbinya Nabi Ibrahim al-Khalil ketika dilempar dengannya di dalam api. Ketika Nabi Adam dilempar ke dalam api, selamat kada Nabi Ibrahim? Selamat. Kenapa? Ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi alaihi wasallam. Makanya jar ulama, mun kita nih lah selalu bersama Nabi Muhammad. Kayapa caranya selalu sana? Banyakin baca salah. Insya Allah kita salamat terus. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Suka membaca salawat. Kena bila ikam sudah bulik ampihan sakulah sini, ulah grup maulid di rumah misalnya. Baca maulid, habsi kah, burdah kah. Jangan sampai kita tinggalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mulai zaman dahulu sudah Nabi Muhammad ini penyelamat. Ya lah, kita nih orang Indonesia nih. Ya lah, alhamdulillah banyak nang bagus-bagus dipelihara oleh Allah Ta'ala, kada nang kaya Israel Palestina tuh, kada nang kaya di Syam, di mana-mana dijaga. Kenapa ya? Karena kita nih paling banyak sudah membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Di mana-mana ada majelis maulid, di sini ada burdah, sini ada maulid habsi, di sini mana-mana mana ada. Itu mungkin di antaranya bahwasanya kita itu aman, dihindarkan dari mana mara bahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam yazal yanqiluni minal aslabi at-tahirah, dan senantiasalah berpindah aku daripada sulbi-sulbi yang suci, ila arhamiz zakiyah, kepada rahim-rahim yang suci, al-fakhirah, sama artinya adalah hatta akhrajani Allahu min baini abawayya, sehingga mengeluarkan Allah akan aku daripada abah mamaku, walam yaltaqiya alayya, dan tidaklah bertemu keduanya abah mamaku tadi, ala sifahin qat, ala bacanya ala sifahin qat, atas pelacuran sama sekali. Jadi kadada katurunanku ni, jar Nabi, bubuhan jablay itu kadada. Semuanya orang-orang suci barataan. Wa fi hadis Salman Al-Farisi, Salman radhiyallahu anhu qala, wallahu a'lam bissawab. Cukup sudah, insyaallah kita sambung di minggu akan datang. Mudahan ilmu manfaat, mudahan buhan ikam sehat walafiat, mama abah ikam di rumah sehat walafiat, parazakian pulang, dan mudah-mudahan ikam barataan jadi ulama barataan yang akan menyenangkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kita doakan juga semua keluarga kita, guru-guru kita nang sakit, mudah-mudahan disembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajat-hajat mereka dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita barataan menjadi orang-orang saleh, orang-orang baik, husnul khatimah, seandainya habis umur membawa iman, masuk surga bighairi hisab barataan. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ya Taibah, ya Taibah, ya Taibah, ayyana suqna wal hawa nadana, wal hawa nadana, Sayyidi ya Aba Bakrin, hubbukum fil qiyamah. Ya Umar ifdihi bi umri wa kaza Sayyidi Usmana, Sayyidi Usmana, ya Taibah, ya dawal ayyana suqna wal hawa nadana. Ana busyra lana minal muna zanal ana wa fal hana wad dahru anjaz wa'dahu wal bisyru adha mu'lana busyra lana minal muna zalal ana wa fal hana ya nafsu tibi bi liqa ya ainu qarri a'yuna ya nafsu tibi bi liqa ya ainu qarri a'yuna. وحده والبشر أضحى معلنا، بشرى لنا نلنا المنى، زال العنا وافى الهنا. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول، وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا. بشرى لنا نلنا المنى، زال العنا وافى الهنا، والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا، بشرى لنا نلنا المنى، زال العنا وافى الهنا. آمين، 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 آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر إخواننا المجاهدين في كل مكان بقوتك وقدرتك يا قوي يا متين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.